Улыбнитесь женщине Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче ҫак ятпа курав ирттересси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал вӑл улттӑмӗш хут уҫӑлчӗ. Куравра хӗрарӑм ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем кӑна. 40 ултӑ сӑрӑ ӑстин 300 ытла хайлавӗ тӗнче ҫине уйрӑм куҫпа пӑхма сӗнет. Ҫуркунне ҫитнине пӗлтерсе Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче уҫӑлакан хӗрарӑм-художниксен куравне искусствӑна кӑмӑллакансем хальхинче те йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Курав чӑннипех те пуян та тӗрлӗ енлӗ. Живопиҫпе графика хайлавӗсем темиҫе пӳлӗм йышӑнаҫҫӗ. Татьяна Петрован ӗҫӗсем чӑн пурнӑҫри пек чӗрӗ. Куҫа ӗненсе вӗсене тытса пӑхас килет. Ӳнерҫӗ кашни ҫырлана, курӑк тунине тӗплӗн ҫырать. Шупашкарти ӳнерпе графика факультетӗнче Ревель Федоровпа Нина Алимасова вӗренекенӗ пулнӑ Татьяна ку курава ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкар палитрине 2010-мӗш ҫултанпа пӗр сиктерме хутшӑнать. Тепӗр уйрӑм курав Светлана Коколӗн. Ӑна ӳнерҫӗ «Ҫутӑ ҫулла» тесе ят панӑ. Чӑваш Енӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче кӑна мар, Питӗрте, Болдинӑра, Турцире иртнӗ пленэрсенче сӑнарланнӑ ҫутӑ хайлавӗсене Светлана 80 тултарнӑ амӑшне халалланӑ. Пленэр вӑл ҫут ҫанталӑка тухса кайсассӑн ҫут ҫанталӑкпа калаҫни, тӗл пулни, уҫӑ сывлӑшпа сывласа ирӗклӗхре ӳкерни. Ҫулла ӳкерме лайӑхрах, мӗншӗн тесессӗн хӗлле сивӗ ӳкерме, а ҫулла ӑшӑ та, ҫилӗ те вӗрет, хӗвелӗ те пӑхать. Ҫуллахи вӑхӑт тата отпуск вӑхӑчӗ. Ҫавӑнпа хӗрарӑмсемпе эпир кашни ҫул пленэра ҫӳретпӗр. Тӗрлӗ ҫӗре, тӗрлӗ яла, тӗрлӗ чӑваш ялӗсенче пулатпӑр. 300 ытла хайлав хушшинче Шупашкарти Алла Ибрагим ертсе пыракан «Отражение изо-студи» сӑрӑҫисем пӗрремӗш хут хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер шкулӗ ҫумӗнчи Лариса Калашникова ертсе пыракан пултарулӑх ушкӑнӗ хӑйӗн ӑстисен хайлавӗсемпе паллаштарать. Чӑваш Енри художниксен пысӑк ушкӑнӗ «Хӗрарӑм куҫӗ тӗслӗ тӗнче» ятлӑ пленэр ӗҫӗсем те куравра пӗлтерӗшлӗ вырӑнта. Курма килнисем хушшинче арҫын ӳнерҫӗсем те чылай. Вӗсем мӗнле хак параҫҫӗ-ши хӗрарӑм ӗҫтешӗсен куравне? Хальхи самантра хӗрарӑмсем пӗрремӗш вырӑна тухаҫҫӗ. Вӗсем хастарлӑрах, вӗсем шутлама, юратма, тӗнче курӑмне урӑхла курма тӑрӑшаҫҫӗ. Нумай курса ҫӳреп, танлаштарма пултарап. Арҫынсене те, хӗрарӑмсене те. Мӗншӗн тесен тӳрех ӑна пӗлме ҫук. Кашни куравсене ҫӳресе анчах танлаштарма пулать. Хӗрарӑмсен хӑйсен уйрӑмӗ туйӑмӗ пур иккен. Вӗсен чӑн пек юратулӑх вӑйлӑрах пуль. Илеме тӗрлӗрен курса кашни хӑйле кӑтартакан хӗрарӑм ӳнерҫӗсен куравӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче ака уйӑхӗн вӗҫӗчченех пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.